To sampha achuk lai mai ba ekdom, chini muikli bosongni risa se abo. আমাদের যে ভূমি অধিকার লেখা আছে সংবিধানের মধ্যে, বিভিন্ন ধারার মধ্যে লিপিবদ্ধ আছে। 125তম অ্যামেন্ডমেন্ট বিলে কি কি লিখিত আছে? Bubagra long live! Bubagra long live! BJP থেকে আগতদের হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বিজেপি থেকে আগতদের হাজার হাজার স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra! Press media rokno chwng tini chini obo 48 Koromsora State Assembly tai 7 nong Demsora Kochusora ADC constituency bai khopjak East Kathalsora tai West Kathalsora duita ADC village ni miliwi chwng tini o jagao chini fifth Tipra Motha Party je foundation day palaimani salo chwng tini o jagao kwbangma o elakani MLA, block president, district secretary, chini organizing president, chini sub zonal committee ni chairman borom gwnang Lebenjoy, jottoni netritwe tini borokni twidulmani bisingtwi tini o jagao 38 poribarni 120 voter BJP yakarwi Tipra Motha joining khlaikha ebong Bubagrani je yapri rugoi borokbo thansa yapri seka, abono chwng jotto block committee ni YTF TWF Tipra Motha block committee ni chwng sodosyo sodosyarok chwng borokno Bubagrani mung bai khabai khukbai lamsokha. Hambai.